وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хьайба дийна долаш хана нажас долаш дола хьайба шиъ мара дац. Хьакхеи жӀалеи. Дийна долаш хана шиъ мара дац нажас дараш. ТӀаккха борз а, ча а, кхы юхе мел диса оакхарай шоаш нажас дац уж. Из хьа хьокхенай, хьо хьокхенаяц аьнна хӀама хилац цох. ХӀана? Е хӀама нажас да, нажас дац яхар шарӀан хьукам да. ШариӀато хьа ца аьлча, кхы даха моттиг яц. ШариӀато хьааьннар Даьла Элчано хьа ца аьлча, Дала яхар хьаала, из мара вац. ТӀаккха Къуръан чу хьакха нажас я ше хьааьннад Дала. Всё, хьакха нажас я, чакхдаьлар из. А жӀали нажас долга мичахьа аьлар пайхамаро? Да, цхьан жӀалез шун ведараш мотт Ӏочуӏотте, из хий Ӏомохкаделаш, из ведар ворхӀ зиллалаш, царна юкъера цхьа хий лаьтта хий хилийталаш, аьннадар пайхамаро. ТӀаккха цигача Ӏаламнаха хаттар хьаэттад, значит, нажас да-кх жӀали тӀаккха аьнна. Хьакха санна. ХӀана? ШарӀо дилла аьнна долаш дола хӀама тӀа гӀусл оал цох. Е хӀама диллалаш, е хӀама цӀенделаш аьнна хӀама, один из двух мара дац. ЦаӀ или нажас долаш, нажас дӀадаккха дезаш да, цаӀ хьадас оал цох, ламаз карадаьле или лувчар ӀотӀадеже, из тӀера доаккхаш да. А сага мара кхы мича хул хьа? Е латташ йола пхьегӀи, ведари ламаз карадаьнна даха йиш мичай хьа? Значит, цхьа верси мара кхы йисац цигача. Из верси малагӀа яр? Нажас да-кх, значит, нажас чӀоагӀа шога а да цун. ВорхӀазза хий кхарза аларо е, лаьтта хий вӀашагӀтоха аларо е. ТӀаккха, значит, Къуръано Ӏойийца хьакха а укх тайпара шога нажас йолаш я, аьнна, иштта хьаяьккха верси я из. Хьакха нажас хилара массане барт тайнаб, но жӀали нажас хилара уммата барт тайнабац. ХӀана аьлча имам Малика жӀали борз санна нажас яц из йоах, цхьатарра да из йоах, жӀали, борз а, цхьогал а, пхьагал а, цӀокъ а, ча а, цхьатарра да уж, нажас дац уж йоах цо. А дӀа фу дергда вай цу хин аьлча, дера, причина хац вайна цун йоах цо. Даьла Элчано Ӏомохкаде аьннаде, Ӏомохкадергда вай. ВорхӀазза дилла аьннаде, ворхӀазза дулларгда вай. Царна юкъера цаӀ лаьтта ха а хулийтаргда вай, мотт Ӏочуӏотте. Ну, ког Ӏочуӏотте хӀама дергдац вай, аьннад цо. Ну, имам ШафиӀий мазхӀаб, дукхагӀа болча Ӏаламнаха мазхӀаб, из нажас хилар да. Из жоп толаш да, хӀана, тхьовра вай хьадиса долаш дола жоп дий, шарӀо е хӀама дилла деза, е лувча веза мел яха долаш дола хӀама, дилла деза мел аьннар или нажас долаш хила деза, или ламаз карадаьнна лувчар тӀадежа хила деза, а пхьегӀага диллача нажас яхаш бола никъ мара бусац вайна. Вот из оагӀув я из. ТӀаккха даа хьарам дий яхачунгахь цхьатарра яар хьарам да, борзи жӀали. ХӀана, цхьаькха хьадис доагӀа цига: «نهى عن كل ذي ناب من السباع», аьнна. «نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كل ذي مخلب من الطيور وعن كل ذي ناب من السباع», аьнна. Пайхамаро хьарам да шоана аьннад, мӀарашцеи зӀокацеи чархьал деш мел долаш дола оалхазари, пхьар церг мел йолаш дола аькхи. Пхьар церг чӀоагӀа йолаш, цунца чархьал деш долаш. Цудухьа борз а, цӀокъ а, лом а, ча а, жӀали, цар пхьар цергаш йоаккх. ЧӀоагӀа я цар пхьар цергаш. Уж хьарам да даа. Охоте вахаш топ теха дой, Ӏоццакх теха дой, урс хьакха дой, бисмилла оале, ше лай бе дац. Даллача нажас хул из, урс хьакха дой. Цхьогал мел доацар. Цхьогал, цун пхьар церг клык йоалац, но чӀоагӀа ялац, слабо я. И гиена мел йоацари, гиена яа мегаш я. ХӀана? Вообще ялац цун клык яхаш йола хӀама, паста царна я цун охота, полностью пастаца охотиться ду цо. Цхьаболча Ӏаламнаха жӀалел а, борзал бӀайхагӀа ма йий ер аьннад. А бӀайха дий, цӀена дий яхар шарӀан хьукам да, хьарам дий, хьанал дий яхар шарӀан хьукам да. Пхьар церг йолаш дола аькха пайхамаро хьоахадаьдар, а укхун ялац пхьар церг клык. Значит, вайгара хьукам де бокъо яц вай, аьнна, имам ШафиӀий мазхӀаб да из. ТӀаккха лоацца из да-кх хьона цу хаттара жоп. АллахӀа тавфикъ лолда. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته, Мухьаммад. ЖӀали коа леладе мегаргдий яхаш дола хаттар эттача, шарӀангахьа жӀали леладе мегаш да кхаь моттиге. Хьашт хилча оал-кх вай цох, масала, ков лораде а, да, цхьа охоте ах иштта Ӏомадаь, иштта цу хьисапе долаш дола ший жӀали а, цу моча гӀулакха, тӀаккха, да, жегадала Ӏомадаь долаш дола жӀали а. ХӀанз иштта цу мо гӀулакхашка жӀали леладе йиш йолаш да. ТӀаккха да жӀали чу долча метте мелик чудоагӀаргдац аьнна ма дий. Коа Хьа жӀали хилча, валлахӀи, цхьан метте доагӀаргдац яха маӀан дац, но жӀали долаш йола моттиг. Масала, хьо цӀагӀа хьачувеча, хьо чу волча комнате жӀали дале, цу комнате малейк чудоагӀаргдац. Вот иштта да из. ТӀаккха цхьан дийнахьа Даьла элча Жабраил малейк хьада дезаш долаш, из хьадоагӀаш, хьа ца доагӀаш, саготдеш, из хьаараваьлча наӀарга лаьттад из. Далла хьа хӀана дена дацар хьо аьлча, дера, жӀали чу долча цӀагӀа дӀачуэхаст тхо, аьннад цар. ТӀаккха юха хьежача, дӀа лачкъа чуена цхьа жӀали кӀориг яхаш хинна хиннай. ЦӀагӀа аьнна къамаьл доагӀа хьа. Цигара хьадоагӀаш да из. ШоллагӀа, аз шоана дукхаза белгал ма дарра, жӀали нажас да ше. ТӀаккха хьокъ из хьахьокхаделча, хӀама хьатӀаяла ма езий хьокъ, масала, тӀоадал хьахьокхаелча, жӀали тӀаьда долаш хьокхаденна дале, хьо тӀаьда долаш дӀахьокхавенна вале, мотт хьатӀаэтта бале, бе дац, бӀехлу из. ТӀаккха ворхӀазза хий ӀотӀакхарза дала деза из, ворхӀазза лобат, ийсза лобат яхаш хӀама дац, хий, цӀена хий, вай ламаз эцаш дола цӀена хий, семь раз ӀотӀакхарзий цӀенду вай, царна юкъера цхьа хий лаьттаца разбавить даь долаш. Лаьттаца разбавить даь долаш. Лаьтта, вай таьма де йиш йолаш дола, йост йолаш дола лаьтта, Ӏаьржа дале, ӀажагӀа дале, мора дале, та песочный доацаш, йост йолаш дола лаьтта оал-кх вай. Цу лаьттаца разбавить даь цхьа хий иштта тоха деза, любой цу ворхӀанна юкъера цхьаъ иштта хилча, то первый дӀатехаш дикагӀа да, потом ӀотӀакхарзаш дола ялх хий цӀена хургдолаш. Лаьтта из хьукам да-кх, и ламаз карара доалаш хӀама дац цох, да, нажас дола хӀама хьо хьакхийттад аьнна ламаз карара мишта доал, ламаз карара далар яхар уже кхы а долаш дола хьукам да. АллахӀа тавфикъ лолда.